Nikodemus gaw Madu Yesu hte hkrum ai hpang shi a myit mada lam hpe mu tam la lu ai lam, wa sara byin gaw tsi rung hta tsi si hkam la nga ai kaw nna, tsamai wa ai hte maren, ban mi hta kalang shawa masha ni a matu shi a catechesis tara ga sharin ai lam hpe shapraw dat nna, Nikodemus hte Yesu hkrum katut ai lam hpe myit sumru let hpang jahtum e, Pilat kaw na Yesu a moi mang hpe hpyi shawn na n-den marai lu la ai lam tsun lai wa ai. Wa sara byin gaw lai mat wa sai, ban masum ya shani e anhte myit mada shara rai nga ai Yesu a prat hpe grau kaba ai Catechesis saiga hta lawm ai hku nna, kabu gara shiga hta Madu Yesu kaw nna masha amyu myu hte hkrum katut lai wa ai lam hpe myit sumru yu na matu, nnan hpaw hpang ai hta tsun lai wa ai. Asak hpe nhtoi jahtoi ya ai hte myit mada shara hpe jaw ya ai hkum tsup ai lam ni nga ai, nga nna wa sara byin laika ka lai wa ai hta, Yesu hte Nikodemus yan a hkrum shaga ai lam hte ga hpaw hpang nna, nsin kata kaw nna pru wa nna, Hkristu a hpang hkan nang na n-den marai hpe tam la lu ai lam hpe shi a labau hku nna madun dan wa ai wa rai nga ai lam tsun da nga ai. Yawhan a kabu gara shiga hta Ju ni a ningbaw Nikodemus ngu ai Hparishe wa shi shawng shana e Madu Yesu hpe wa jahkrum lai wa ai rai timung, hpang jahtum e Madu Yesu wudang hta jen noi si hkam ai hpang, Madu Yesu a hkum tsawp hpe Pilatu hkawhkam kaw na moi mang hpe gwi gwi sa tang shawn la ai wa re hpe mu chye lu nga ai. Wa sara byin gaw Yawhan a kabu gara shiga hta lawm ai nsin chyip ngu ai gaw, Nikodemus a masin salum e nsin chyip rai nga ai, n tsen ai myit hte hkrang bung ai lam ni rai nga ai hpe tsun sang lang dan lai wa ai. Lama na, na a myit hta nsin chyip rai nga yang, nhtoi hpe nang tam ra nga ai. Dai majaw, Nikodemus mung shi a myit hta nsin chyip rai nga ai majaw, nhtoi hpe jaw ya lu ai Madu Yesu hpe hkan tam lai wa ai lam hpe tsun lai wa ai. Shawng nnan e Madu Yesu tsun lai wa ai lam hpe n chye na lai wa ai hpa majaw nga yang, Nikodemus gaw shi a myit nyan marai hte sha myit sawn sumru ai a majaw, galai shai ra ai hpe chye nga timung, gara kaw nna hpang nna galai shai ra na hpe n mu tam ai lam hpe tsun lai wa ai. Wa sara byin gaw anhte a prat hkrun lam shara shara hta byin hkrum chye nga ga ai. Anhte a prat hpe galai shai ya nna, tsawra myit hte seng ai lam nnan hpe Nikodemus gaw Madu Yesu hte hkrum shaga ai a marang e galai shai wa ai hpe e, Madu Yesu hku nna a new birth nnan shangai wa ai lam re hpe tsun dan ai lam mu lu nga ai. Wa sara byin kaw nna anhte a prat hta Chyoi pra ai Wenyi hpe gaja wa bungli galaw shangun ai rai yang, anhte ni nnan bai shangai wa nna, anhte a prat hta mat taw nga ai asak hpe bai tam mu na re lam hpe tsun shadum lai wa ai. Jahtum hku nna, Nikodemus kaw nna galai shai mai ai lam anhte hpe madun dan lai wa ai lam hpe tsun lai wa ai. Anhte ni mung kalang lang galai shai na hpe hkrit tsang chye nga ai rai timung, Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte hpe e galoi mung karum yang nga ai lam tsun lai wa ai. Wa sara byin kaw nna Nikodemus mung anhte zawn sha wudang hta si hkrum ai wa, anhte yawng a hkrit tsang nga ai lam yawng a npawt rai nga ai si ai lam hpe ninghkap kau lu ai wa hpe mu lu mai ai lam tsun lai wa ai. Anhte a matu lam hpaw ya lai wa ai Madu hpe mada yu nga ga, anhte ni yawng hpe myit mada lam jaw ya nga ai Madu Yesu hte hkrum tsup ga, anhte a prat hpe galai shai kau ya na matu, shi hta tam let, anhte a wenyi lam yan hta kalang bai shangai wa ga. Wa sara byin Francis gaw Roma mare na Gemelli tsi rung hta sinwap bum ana kaw nna tsamai wa timung matut nna tsi si hkam la let, bat masum ya shani shagu shawa masha ni a matu tara mungga hpe The Holy See Press rung hku nna ndau shana ya lai wa ai lam hpe Vatican shiga dap hku nna chye lu ai.